Prezidente Repúblika vizita pasiente moras dengue sira ne'ebé baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha kuarta semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta vizita pasiente sira ne'ebé sofre dengue hodi baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Durante vizita ne'e, Prezidente Repúblika ho ekipa fahe ai-fuan nutritivu balun ba labarik sira ne'ebé mak baixa hodi halo tratamentu. Fó ai-fuan, sumu, sira-ne'e para ajuda uitoan. Tanba moras sira-ne'e dengue ne'e, tenke hemu bee barak. Lori ida ha'u mai ne'e, lori sumu goiaba. Goiaba ne'e sira hatete di'ak ba dengue. Doutór sira servisu todan, servisu di'ak, enfermeiru sira. Dala barak sira hetan krítika oin-oin, maibé kondisaun mak ne'e. Nune'e Prezidente Repúblika hateten, maske espasu iha Hospital Nasionál Guido Valadares seidauk sufisiente, maibé apresia ho profisionál saúde sira-nia servisu ne'ebé kontinua fó atendimentu ba pasiente sira. Doutór, enfermeiru sira, staff sira servisu ne'e, servisu todan, servisu di'ak, kondisaun la'ós hanesan ospitál di'ak iha Austrália ka iha Indonézia ka ne'ebé. Ita-nia Hospital Guido Valadares mak ne'e, em termos de infraestrutura, ne'e difisil tanba kloot la konsege, ne'e, simu moras sira ho kualidade, kualidade kama nian, dapur nian, buat ne'e. Maibé sira halo servisu di'ak, ho kondisaun ne'ebé iha, doutór sira, enfermeiru, parteira sira, staff sira, hotu servisu di'ak. Prontu, agora edifísiu foun ne'e, atu hahú ona, ne'e fulan ida ka rua, loke ona ba públiku, ne'e sei halo kmaan loos. Hafoin ne'e, ekipa Prezidente Repúblika mós kontinua ba vizita pasiente sira iha Hospital Filiál Tasitolu. Observasaun GMN iha Hospital Nasionál Guido Valadares, pasiente balun baixa iha sala enkontru, tanba espasu iha fatin ne'e la sufisiente. Pasiente dengue ne'ebé daudaun ne'e halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares no Hospital Filiál Tasitolu liu 160. Nune'e mós daudaun ne'e na'in 400 resin mak rekupera ona, no husi fulan Janeiru to'o fulan Fevereiru tinan ne'e na'in 10 mak lakon vida. Adérito Ximenes, Azinha Lola, GMN.